Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase, Nihoto village te ahi kena ase. Aru etu tu 13,915 square feet upland ase de. Rasta etu ase. Rasta ete direct four lane pra ete ahibo. Four lane pra 2 minutes drive na. Aru ete ekta rasta ahibo. Etu ekta approach road direct. Etu approach road tu direct apni la etu kun kinibo etu la mati te direct touch kuribo. Aru ekta ete approach road ete kurina jabo aru tate pra ami khan aru ekta approach road ekta notun dibo. Etu ase de. Mati tu etu ase 13,915 square feet. Tu Nihoto bitor te sosta para pa tu etu bi ekta ase de. Manu khan tu Nihoto village bitor te tu 200, 190, 180 enika ja ase. Apni khan Facebook te bi tate apni khan bisar kena land for sale Nihoto village daba bi enka olabo na. Hoile bi ami khan tu etu tu ekdom reasonable sosta para di dibo. Mati tu 58,000 square feet ase. Jitya apni khan pura lobo koile tu 150 rupees hisab pa dibo na. Slightly negotiable. Etu khan 58,000 square feet na. Hoile bi eta ami khan bikabole thaka tu etu ekta plot bikabo. Plot bikabo hoile bi etu separately etu plot upland, upland plot. Eku mati fill up nai de. Etu iman fishery la boundary tok koi. Etu post tok bikabo. Etu bamboo thaka para iman tak na. Tu etu side tu tu, etu tu rasta bon kori dibo, tate phale ami khan rasta dibo na, 12 feet. Tu etia kiman hobo koile tu, etu tu south koi 90 feet. Etu post para loi kena utu entry tak tu 90 feet na, south. Aru tate phale tu north koi. North phale tu kiman ase koile tu 152 feet, 152. Aru bamboo thaka phale, bamboo para loi kena angle tate nala tak tu kiman ase koile tu etu tu west 86 feet. Aru etu fishery la boundary para, fishery boundary, nala, etu pani kheti la boundary tok tu etu tu east koi 144 feet de. Total square feet 13,915 square feet olai. Tu etu eku negotiable nai, direct fix 160 rupees per square feet pa dibo apni khan ke, fix price. Tu amount tu kiman olai koile 22,26,400 rupees olai. 22,26,400 rupees olai. To apni khan kinya din te ami khan village council te jai kena kam para kagos pata ki ase kon sob banai kena di dibo na. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru etu bamboo phale para apni khan etu jite upland etu kinse koile tu bamboo phale para direct entry ahi jabo rasta na. Aru etu ami khan ephale next phale tu plot bikabole ase, minimum 10,000 square feet hisab para bikabo na. 58,000 square feet ase tu ek pura plus. Tu ephale 12 feet enka kurina direct last tak di dibo. Tu 12 feet kurikena dile bi, etu apni tu etu mati etu side te bi rasta enjoy kuribo. Duita side te apni rasta enjoy kuri ase. Etu ase de. Ephale 12 feet di dibo rasta we. JCB mari dibo, nohole tu kina din te apni khan etu post pillar kini kena anibi. Ajikali pillar bi 150 rupees pa pai jai sosta para. Tu 10 ta nishina kini kena anibi, pura lagai kena di dibo. Tu Nihoto village te sobse komti para dam pa tu etu hi ase de. Apni khan bisar sabi napabo. Tu 160 rupees per square feet, ekdam fixed price, 1 taka thana bi komti nai na, fixed price. Tu 22,26,400 rupees olai. Aru etu next tu ekta lotha uncle la ase, aru ephale lotha khan bishi kini kena ase na. Tu lotha hobi, Ao hobi, Sema hobi, kun kun hoile bi genuine manu thakile tu eni di dibo. First come first basis. Bamboo bi duita pai jabo free pra. Tu buguri ba ghas bi free pra pai jabo. Upland ase. Olta apni JCB mari kena ephale etu khan ke mati bikabole paribo. Kun kinibo na? Kila mane bishi up hoise etu. Tu JCB mari kena level kuribo lagibo. Etu ase. Ephale bi 10 ta trip nishina tu level kuribole paribo. Olta apni mati bikabole paribo. Tu etu ase de. Tu first come first basis 160 rupees per square feet fixed price de. To apni khan interested thakile to Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Four lane tu gari hala kura ase koi. Ete para 2 minute, eni 2 minute jaisile tu, 1 minute 2 minute jaisile tu four lane pai jabo tate. Nihoto village. Aru Nihoto four lane para etu side te ase de, mati tu. Nihoto village bi dangor ase na. To apni khan etu Nihoto village te four lane area te etu sosta para pa tu ami khan he dia ase de, etu bi upland 160 rupees per square feet. To budget friendly ase, 22,26,400 rupees olai. To apni khan interested thakile tu ami khan ke contact kuribi Naga Business and Solution te. Aro etu nishina alag alag budget sabo koile tu kunba jaga te tu negotiable la bi ase, kunba Dimapur district, Niuland district, Chümoukedima district, tinta jaga te pai jabo. Kunba jaga te emergency la mati khan bi bishi available ase. Hoile bi sob manu area alag alag te bohibole mon hoi jai na, alag manu alag alag thaka nishina. To etu nishina etu area te tu mati ekdam bhal ase na, fertile land, water bi facility bi bhal ase. Tai khan bi pani 25, 30 feet khundisile pani ekdam sapha pai kena ase, apni khan hai kena sabole paribo de. Light facility bi ase yate. Aro etu area te tu lotha khan bi bishi kini kena ase. Ajikali construction notun notun khan bi jai ase, wall lagai kena ase tate. To ekdam thanda jaga, peaceful, kun ke bi kun ke disturb nai kena aram para relax mode para apni khan newly wedded couple khan ete bohi kena aram para gardening khan, gahori khan pali kena aram para bohibole koile tu 1 bigha olop para poncha nai, etu kini lobi de. Aro four lane tu osor hoise, gari para zoom kuri kena jai jabo, enka kurina duita side para bi Dimapur punchi jabo, ekta Showuba phale para bi, ekta Khowai la rasta phale para bi, to etu ase. To aro ekbar dal di ase de, Nihoto village te, Niuland district te ahe etu. To ekdam reasonable price, komti para bi komti price para di dibo. Thank you so much.